Ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ. Ҫул ҫӳрекенсене инкек-синкекрен сыхлас тесе тата мӗн тумалла? Ҫак ыйтусене паян Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫулсем ҫинчи лару-тӑру лӑпкӑ. Кӑҫалхи 11 уйӑхра пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан аварисен шучӗ 4% яхӑн, ҫул ҫинче сарӑмсӑр вилнисен шучӗ 14% чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫул урлӑ каҫакансене ҫапса хӑварнӑ тӗслӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ ҫутӑ хӑнарӗсем ҫителӗксӗр пулнипе, светофорсемпе ятарлӑ ҫул паллисем ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем те пӑшӑрханаҫҫӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем калӑпӑр ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр тӗслӗх ҫеҫ илсе кӑтартатпӑр. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарти пӗр урамра халӑх тӑрӑшнипе ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарнӑ. Ку енӗпе республикӑри ялсенче уйрӑмах халӑх пуҫарулӑхӗ палӑрать. Ҫапла проектсене пурнӑҫа кӗртсе пырассипе ытларах Патӑрьелсем, Каҫал енсем, Шупашкар районӗнче пурӑнакансем тӗплӗн ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Палӑртса хӑвармалла, ҫитес ҫулта ӗҫсене малалла тӑсма бюджетра 75 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.